Kä dɔ̱ŋ dee ka nɛy tin kɔn in tin guut tin la ji̱ ɣa̱c ɣöö tin te thi̱n la dëëcni. Cuny caap tin kulɛ buɔ̱m wec. Diɛwɛ jɛ ca rɔ̱diɛn ɣer rɛy riɛk kä mi naan ɛn te Nuääri tekɛ thi̱n. Inɛ ciɛ mar mi cɔal i̱ ɣöö kuëëth thilɛ mi no̱o̱ŋä. Dee mama mual diaal bä dee jiö malic kɛ tin diaal in dɔ̱ŋ ci liŋ. Kä community mi la community dɔ̱. Riɛk mi cɛ tuɔɔk kä te rɛydɛ kɛ mi jiee mi ci te thi̱n la tɛɛkɛ ti ŋuan. Kuäär ciɛ easy. Mi tɛth thok duëlun yɛn ɛ yɛ tɔ̱ te yɛn kɛ bi̱i̱ nɛɛni diaal. Mi tɛth jɔɔdun la tɛk ti ŋuan ti ku yɛn kɛ peth kä cia thukni kɛ kɛ lat kɛn diaal kä cia thukni kɛ kɛ luɔ̱c kɛn diaal. Ɛnɔ cärɛ kɛ ɣöö riɛkdan mëëdan ɛ tuɔɔkɛ. Tuɔɔk ŋäc kɔn luɔt dee dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mäni lia̱a̱ ɛ li̱w kɛ kɔn mäni mi ceri kɛn tɛmɛ ŋäc kɔn ɛ. Canɛ thar yan ɛ kui̱c. Kä ɣöö ja̱ŋ lo̱k ni Riek Machar lo̱k Nuääri ŋäc kɔn ɛ. Thilɛ Nuäär mi go̱o̱rɛ ɣöö dee wä nhial rɛy kumɛ kä nɔmɔ. Ɛ bi tekɛ kuäär mi dɔ̱ŋ derɛ jek ciɛ gua̱a̱n tëë thi̱n ŋäc kɔn ɛ ci kɔn ɛ kui̱c. Ba Riek Machar ɛ kuäär kä South Sudan mi la kuäär mi la vice president ŋäc kɔn ɛ. Mëë cɛ ben tuɔɔk kä ɣöö ca Nuääri ben nä ca ɣa̱c ɣöö ca ben puɔm kɛ lia̱a̱. Ëë näk Nuääri kä Jubɛ kä tekɛ li̱th ɛmäni ɛn tɛmɛ. Ɛ thilɛ mi thuɔ̱k mi ca jiɛ rat i̱ diɛn ili̱w yäŋ ni ɛn yio̱w ni ɛn yio̱w South Sudan känɛ mec nɛɛnikɛ. Kä cɛ lia̱a̱ cɛ jɛ. Walɛ nɛmɛ lɛ community mi cɔal i̱ community dɔak. Rat i̱ diɛn mi kui̱ yäŋ cɔal i̱ Rebecca Nyakulani Kuɔn. Ɣän man Nyasibin Ŋuɛn Ya̱a̱r. Kä Dɔk, Lɛrä, kä Wulu, kä Piliny. Mi caŋ dee buath thi̱n kɛ tet mi cäŋ jiay yɛn tämɛ dee jäl rɛy dɔk nan thil ram mi dee ŋä naŋ kɛ tet. Dɔ̱ŋ dee ra wa kui̱ wä gua̱th in dee gööl ɔ dɔ̱ŋ yɛn dee ŋä naŋ kɛ tet cu rɛy Lɛrä mi nan caŋ dee naŋ kɛ tet thi̱n. Dee jäl ŋän kä ruaadɛ thil ram mi göörä. Kɔn mi canɛ wee lanɛ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni ɣöö ca lar kä Baibol i̱ thuɔ̱k latdɛ. I̱ bi thuɔ̱k i̱ bɛ ji̱ lony ilɔr. Tämɛ yɔm mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä community thɔ̱ŋ mi. Nɛy ti diaal ɛ ti tin cual i̱ Nuääri diaal cuŋ kɛ jɔɔdan kä ɣöö kɛ nɛy ti supporter wut mi cual i̱ Riek Machar kä IO. Ti diaal ɛ kua rɔ̱diɛn nuɛn kɛn diaal ti kuääran ɛ ŋa, kuääran ɛ Riek Machar thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cäŋ mi tɛkɛ pa̱a̱tni ti diaal tɔ̱, pa̱a̱tni diaal tɔ̱ la wäkɛ wä jiɛɛn. Kɛ min ca wä pëth kɛn rɛy in thɔŋɔ mi cikɛ wä tekɛ disagreement kä ti la̱t inan lät kɛ kɛ bi raan dee pɛk bɛ jiɛɛn kiɛ bɛ rɔ puɔm duundɛ mi puɔmɛ. Kɛn diaal tuk dee ni kɛ liw kɛn diaal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal. Amäni Kit Gua̱ŋ mëëdan Kit Gua̱ŋ puɔ̱nydɛ mëë wɛ wä kac raar kä mechanic. Wɛ wä kac raar kɛ disagreement kä kɛ thɔŋ mi. Ɛnɔ amäni mi cär kɛn te mi nɛy tin kɔn in te thi̱n tekɛ thi̱n. Kä mäni kɛn bä ŋot kɛ still kɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɛɛl kɛ ɣöö Kit Gua̱ŋ ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣa̱c ɣöö, ɣa̱c ɣöö. Walɛ nɛmɛ cäŋ ɛ dan ci na rɔ̱diɛn jiɛc ɣöö kɔn ci nɛy te thi̱n kɔn dɔk cɛ tekɛ ti ci tuɔɔk ni kɛ nhiam. Cu na kac nhial, cu na käny nhial, cu ŋut dee lar nɔ dɔkɔ. Well, dee na tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi guɛy kɛ jɛ ɣöö ram mi nan in kualɛ support kiɛ kulɛ kuäär nath. Ɛnɔ kä raandun yɛn ɛ itɔ kä bia jiɛn bia lar ɛ ɣöö nɔ i̱ kɔn i̱ ci nɛy ti thi̱n. Kɛ kɔn ji̱ malä bia mi dɔ̱ŋ mi ciɛ jɛn wɛy nan dɔ̱ŋ dee wek kɛ naath bi yɛn inyuɔ̱th naath. Yɔ ca wek kɛk kɛ jɛ bia gaak. Kä raan raandun ilar kɛ nyɛ la rɛth kɛn nyam in duɔ̱ɔ̱r yɛ raandun nu yɛ raanda in gat la nyɛ raan lo̱w yɛ raanda. Raan raandan mi ca dap cieŋ kɛ kɔn mi la gatdan. Ɛnɔ mi jiɛc thuk duëël kiɛ jiɛc family kä kɔn mi laarɛ jɛ nɛmɛ cɛ rɔ lot kä nɛy tin kɔ̱kiɛn bi kulɛ wee di. Cäŋ ɛ dan ca lat ɛn puɔ̱c ɛmɔ ko̱ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci kac raar. Ti tɔ̱ thiac di̱t ni ti te rɛy na thuk duëël i̱ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ba lat ba wä jiäk ɛ thiac di̱t ni ti ya rɔ̱diɛn puɔm gua̱a̱rdiɛn ya rɔ puɔm thi̱n. Yɛ mi ŋa̱cnɛ jɛ thun duël tin kɔ̱kiɛn. Bikɛ kac raar. Ɛn walɛ nɛmɛ ci nɛy ti̱ti̱ ti la kua̱r wec kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl pa yam ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Ci kɛn la ri̱ŋ nɔmɔ ci nɛy ti thi̱n ci nɛy da̱k go̱o̱r dhɔran nɛmɛ kɔn dɔk. Ci nɛy go̱o̱r tɔɔl ɛ wä bi na da̱k. Ɛnɔ mi ci cieŋ mi cuɛl mama mual diaal mi ci jiɛn. Kɛ ruac mi ci mäni ɣän cä ŋɛɛny bɛ ci lɔcdɛ ci jiääk kɛ li̱eŋ pa iliŋ kɛn te cä rɔ jɔl ɛ tɔ̱ɔ̱c. Kɛ ka̱n kɛ liŋ ti yɛ loth piny ni kɛ sik ni mindan ni kɛ run waŋ. Pa yɛ ben kɛ nany tem. Mi cä kua̱r ben jiɛ cikɛ bä ruac. La wä jɛn ben ŋä nhial kä cä na liŋ mi naan la ba kä bi rik bä na bɛ jiɛ kueth na. I don't know what going on. Bä gäk ni bä rɛɛt piny cä kɛ liŋ gɔaa bä gua̱a̱r la̱tdä bɛ te nɛy diaal ŋuan wifi yuɔ̱th jɛ nɛy diaal. Ɛ la wä la ba low ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛ wee mɛ gak kɛ naath ɔ leŋu. Ni ɣöö i̱ kɔaŋ col i̱ ram mi a näk bä lɛl ilɛ wä liŋ kɛn rɛy kueth mi naan mi kueth kɛ naath. Ɛn jɛn ɛ min ku nyath thiɛp mi kuël ɛ wä kä life. Ka̱n ɛ ŋa̱c bä ɣöö ŋu lätdä mi kuɛ rɔ la̱t pan kiɛ lätdä rɔ mi wa̱r. Ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö liŋ la rɛɛt ni piny bä wä. Mi cɛ ku ben cieŋ ɛ ya ku ben find out. Ɛnɔ cɛ kua̱r ku bɛ ji̱ cikɛ ruac very clear, very clear. Kuɔn kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl kä pa yam ni tɔ̱rɔ̱. Kuël ɛ wi̱ni mi ci duɔth thil mi ci duɔth thil ram mi ci duɔth. Mi bä nyamɛ mi bɛ raar ɛ bɛ ben kui̱th kiɛ bɛ bä ruac. Ɛ bɛ lɛ dɔk derɛ te cuɔ̱ŋdi. Ko mi jäl kɔn tämɛ kiɛ li̱w kɔn li̱w kɔn kɛ ɣöö kɛ kɔn nuääri ɛ cäŋ ciɛ Riäk Macar ɛ cäŋ ciɛ Gatdɔak. Kä cɔal ɛ te nuääri tin kɔ̱kiɛn ɛ tekɛ li̱th. Ɛnɔ kä thok duëël ɛmɛ mi ci ben raar kɛ kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl. Mi gaak rɔ rɛy nuääri ti li̱th ma dee lɔc na jiääk jɔ. Dee lɔc na jiääk kɛ ɣöö kɛn kɛ nuääri. Ti guɛy kɛ ti dɔ̱ŋ dee nuääri ti kɔ̱kiɛn ti tin te li̱th bä dee kä luäk kɛn. Mi thil i̱ ɣöö na̱n ɣɔw ɛ tɛkɛ kiɛr mi di̱i̱t mi te thi̱n mi ca luäŋ kɛ ɣöö dee gɛɛr kä dee jiɛth. Dee iŋuk bo̱o̱t inan la jäl. Jɛn la guɛy imɔ kɔ dɔ̱ŋ. Thil i̱ wɛy mi dee ben kɛ na mi dee ben kɛ na kui̱ dee na bɛ luäk. Kɛ ɣöö gɛɛr kɛn i̱ jɛ kɛ mi cɔal i̱ bo̱o̱t in di̱i̱t nan kä bo̱o̱t ca ji̱ nɛy ti wä ko̱r yak dee luäŋ mi dee kɛ gɛɛr kɛ jɛ ni mi ɣöö kɛn bo̱o̱t ni dee in ti kɔn la jäl. Ti dee na wä luäk ɛ ɣöö dee jɔɔy ni kɛn in walɛ. Community dan ɣöö canɛ jɛl canɛ rɔ gak kä nuääri dee lɔc na jiääk yɛ nuääri ti kɔ̱kiɛn ti cie min but kɛ li̱th kä nin kɛ li̱th. Guɛy jɛ dee kä pa̱a̱r. Ci dee kueth ni na. Mi cieŋ i̱ nyam mɔny yɛ la mama mual diaal cäŋ cɛ bä raar ɛ cɛ tekɛ riet ti cɛ lat. So dee luɔ̱c jɛ kɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ nɔmɔ ci rɔɔdɛ la̱t cäŋ gua̱a̱m ni ɣöö ciɛ mi gɔaa ci nɛy nhɔk kɔn nɛy tin kɔ̱ŋ. Mi ca la̱th lätdɛ kɛ nɛy tɔ̱ ɛ duuniɛn kärɔ̱diɛn ram mi ciɛ jɛ dee a ben nhial inɔ. Rɛwdɛ min dɔ̱diɛn ɛn ɣöö lar kɛ jɛ kɔn ci nɛy duɔ̱ɔ̱r ci nɛy a loc. Direct. Ɛ bi nɛy ɛ luɔ̱c raan la wä nɛy ɛ wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c i̱di nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ nyam mi ci ruac in naan jɛ lar kɔn i̱ ci nɛy duɔ̱ɔ̱r a loc. Ɛnɔ la nɛy a wä loc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ka̱n kä mi lot ni nuääri diaal. Kä guɛy kɛ kɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛ nɛy ti dee na luäk kɛ nuääri. Mi tɛm mi la rɔŋ dee lar ci cäŋ ɛ dan mëë ci ma bo̱o̱th dhɔl mëë cɛ ben nhial. Ci nɛy ben nhial kɛ jɛ ɣöö min ci lat ci mi gɔaa. Dee raan buɔy dee lat cäŋ ba wä liŋ ko̱n te mɛ Facebook mɛ liɛŋ kɛ jɛ everywhere wee thi̱n. Ɛn ɣöö mi gak nyam ɛ jiäk lɔcdɛ dee raa cuɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ guɛy kɛ yɛ din kɛ yɛ nɛy ti la nuääri ti dee lia̱a̱ nuääri tin kɔ̱kiɛn dee ŋa̱c kɛn. Dee yɛn ŋa̱c ɣöö tɔ̱rɔ dee yɛn kɛ piɛl kɛ ciɛ muɔɔrikun. Ban mi cäŋ ci yɛn te thi̱n ni ci yɛn te ŋua̱a̱m ɔ kɛ kä nana dee raa ɣöö nana kɛ raan mi nan yɛ mɛ nan kɔn te mɛ ŋua̱a̱mɛ. Te kɔn kɛ com mi dee raan com ni na. Te raan kɛ duundɛ mi derɛ thop la jɛn. Derɛ nɛy tɔ̱ derɛ kɛ wä luäk kɛ ɣöö nanɛ mi te thi̱n derɛ yɛ yup peth kɛ nɛy tɔ̱ kɛɛl ciɛ nɛy in te thi̱n. Mi ba duɔ̱ɔ̱r ku la lar kɛ kä tɛkɛ mi luɔt kɛ ko̱k in kuäärɛ gat ciëndun. Kä bia käny nhial ila ɣöö bia kuëth. But cɛ gɔaa din ciɛ maar thuɔ̱ɔ̱ la gɔaa ni ɣöö lat kɛ thuɔ̱ɔ̱. Kuɔn te mɛ nɛmɛ cɛ la clear thilɛ mi te jɔ̱ɔ̱r thilɛ ram mi dee lar ɣöö kua̱r payam ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Thilɛ ram mi ŋot jɔ̱ɔ̱r kä dɔk. Mi dee wee te jɔ̱ɔ̱r dee ka dee ni ɣa̱c ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee wee te jɔ̱ɔ̱r tin te kɔɔr Riɛk Macar. Kuɔn te mɛ buɔ̱m nath kɛ cap ti te cieŋ. Kä cap kɛn la buɔ̱m kumɛ tɔ. Mi ci cap ci kɛn kulɛ lar i̱ ɣɛy ni ɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee kɛ wuni. Gua̱n dee wi̱c thi̱n dee gua̱n nyuuri jɛ wuni kɛn ɣɛy dɔak gua̱n mɔ ɛn thiek gua̱n dee kɛ nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ŋu mi dee rɔ kut caŋ thi̱n gua̱n mɔ kɛ ɣöö dee kɛ wi̱c nyuur thi̱n kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ci ka ji̱ ci mɛn kualɛ lar ɣöö thilɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö kä thil dee bap ni jɛ nɔ. Diɛw yɛn kuäär nan kɛnɛ ŋa̱c wee in lat ni jɛ. Ko̱mi ba bɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ thilɛ mi cual i̱ ɣa̱c ɣöö kä thilɛ mi cual i̱ ɣa̱c ji̱. Bɛ kula ni kä na̱k kɛ na. Ba pa̱a̱t indiɛn kä lo̱k kɛ ni Riɛk Macar puɔ̱nydɛ pa̱ny kä ɣöö ba ŋa̱c ɣöö i̱ Riɛk Macar i̱ kuäär mi cual i̱ kuäär ɣa̱c ɣöö lo̱k kɛ ni li̱eŋdɛ pa̱ny. Bikɛ kulɛ te wi̱ni. Ɛ ɣän kä ji̱ kum ciɛ min kɛ ji̱ kum. Mi lar kɛ jɛ nyamɛ kɛ leth lɔaac kä guɛy kɛ yɛ kɛ yɛ nɛy ti dɔ̱ŋ derɛ na luäk kɛ la nuääri. Derɛ na luäk kɛ pa̱r kä derɛ na luäk kɛ tin kɔn in la̱tkɛ. Ɛnɔ. Kä jiäk lɔcdɛ bi raan ɛ bɛ gaak derɛ a cuɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ kɛ yɛn ciɛ manida. Kɛ mi cieŋ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ tämɛ ca kul lat mi naan ram kɛl ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ ci nɛy la mi̱eth i̱ la ɣöö i̱ mi tɛkɛ ram mi däär ci min ciɛ min i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ däär mi lon i̱ ɣöö mi̱thi. Ciɛ jɛn. Ciɛ ɣöö mi̱thi mi ba i̱ jiöc ŋak i̱ ji̱n ram mi cam jɛ mi thilɛ mi jäl kɛ ji̱. Ciɛ ɣöö mi̱thi kɛ kuän mi di̱i̱t i̱ bi i̱ cam. Ɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ben ɛ cäŋ la jɔm in mi duŋ tiit kɛ wi̱c mal gakä. Kä run bi nɛy tin kɔ̱kiɛn bikɛ kui̱c. Ɛ jɛn miɛn kɛ mɔ, ɛ ɣöö ŋak i̱ da̱rɛ. Cɛ min i̱ ɣöö i̱ mi cam mi kɛ ŋa̱t ɛ ki gua̱a̱mɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r jɔɔc i̱ run bi nɛy tin kɔ̱kiɛn te nhiamdu bikɛ kui̱c. Ɛ jɛn nan la cual kɛ nɔnɔ. Mɛ ci rɔɔdɛ la̱t gua̱a̱mɛ kä dɔkɛ. Ɛ la ɣöö ciɛ mi gɔaa. Mi la thuɔ̱k wä thuk ɛ ciɛ mi gɔaa. Ciɛ mi gɔaa kä ruac kueeth cɛ gɔaa. Jiäkɛ. Ɛ ɣöö bi nɛy ti nyin di̱t bikɛ kuëëth ciɛ gaat cɛ rɔ lot cɛ lät. Duundɛ ni ɣöö pi̱eth in ci pi̱i̱th kɛ na kä location ni ti pi̱i̱th na thi̱n ɛ different. Ɛn ɣöö bi raan ni diɛ kuɛth. La bumɛ tet tɛ tha̱a̱ŋ gan ti ca pi̱i̱th ti cäŋ ni ɣöö di raan kuɛth bɛ bumɛ tet. Kä ciɛ jɛn ɛn ba min dee luth ni kɔn ɣöö mi kuëth na ciɛ jɛn dee luth ni kɔn. Raan luɔth kɛ ji̱ kɛ min la di kɛ lɛpdu. Cɛ rɛ kɛ ɣöö ji̱n wut bi mi la cieŋ ni ciekdu kɛ dueyni, dueyni ciɛ jɛn dee liŋ ji̱. Dee dap ni yɛn cieŋ bi yiëë mac la bilɛ cɛ rɛ gat bä mi duey jɛ la mi tɔt bi ɛ ka̱n bi yɔ̱ɔ̱t ɛ ka̱n bi duey. La bilɛ cɛ lɛ la kɛɛr thi̱n mi ciek kɛn ɛmɔ. Ciɛ jɛn in den rɔ luɔth kɛ jɛ mi ciek kɛn ɛmɔ. But kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö wä na kä thuɔ̱k min ci rɔɔdɛ la̱t kä rɛy cieŋ. Ciɛ mi gɔaa dee bɛl nɛy tin kɔ̱kiɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn dee kɛ bɛl. Ɛnɔ kä kɛn yɛn nɛy tin kɔn la community duak kɛn yɛn nɛy tin kɔn dee bɛ raar dee yɛn nɛy tin kɔn kulɛ te li̱th in tämɛ. Ti la ciɛ manikun ti la nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ ti te li̱th kä ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛn yɛn nɛy tin kɔn dee yɛn lɔcdiɛn dee yɛn ɛ ben yany piny ɛ yɛn. Dee yɛn kɛ jiö ciɛ maar, sorry. La ɣöö cakɔ nɛy ti ɣä ci ka nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tëë wec ca nɛ ŋa̱c ca tëk mi dɔ̱diɛn ɛ tem. Ɛnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ ciɛ mi lun ni nɛy diaal. Ɛ cäŋ lɛl lɛ lun ni nɛy diaal kä ɣöö kua̱r ɛ diaal ɛ ti kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl thilɛ ram mi ŋot. Thilɛ ram mi dee lar ɛ wee payam ɛmɛ ŋot ɛ ja jɔ̱ɔ̱r thilɛ yɛ dɔ̱ŋ kɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kärɔ̱diɛn. Kɛn ci duɔth tɔ ti ci duɔth kä kumɛ Riäŋ Macar mi cɔal i̱ IO kɛ kɛn ji̱ IO kärɔ̱diɛn. Ɣän kä yɛ cuɔr kueth a lo̱k din kɛ duɔ̱ɔ̱r tɛth a thok duëlun. Bia kulɛ lo̱k di kɛk kɛ yɛ. Kä gat ɛ gat cieŋ mi a dap dhɔrun. Cäŋ ɛ dan ɛ lat kɛ jɛ wur mi cuali ma bo̱r dhɔlɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛnɛ bia jiɛn yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö bia wänä kä dɔk. Bia wä ci nɛ yɛ go̱o̱r rɛy lɔɔk kä gua̱a̱mɛ bia wänä kä dɔk. Ciɛ ɣöö ya Riäŋ Macar dap thi̱n. Ɛn ni ɣöö ca Riäŋ Macar dap thi̱n tëë mi dee lɔw rin kɔ̱kiɛn lɛ wä naŋ ni ɛn thɔ̱ŋɔ. Mi woc kɛ rɛy dhɔaariɛn mi wäkɛ naŋ ni ɣä dɔk ciɛ ɣöö i̱ Riäŋ Macar kua support nuni i̱ jɛn la kuääriɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛ ɣän kä kɔn mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ca lat cuɔn a ka̱ny ni nhial kä ɣöö banɛ cu kuëth banɛ na kuëth. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn mi tuak lɔcdiɛn. Tuak lɔcdiɛn kɛ ɣöö mi la na wä ben nhial. Kä ɣöö nɔmɔ ci nɛy te thi̱n bia rɔ kulɛ wä gak thi̱n ɣöö ciɛ jɛn yɛ mi li̱w na ɛn te mi pa̱nyɛ kä bia rɔ gak run. Ba dee lɔc nɛn ti kɔ̱kiɛn derɛ tuak. Dee lɔc nath derɛ tuak ɣöö nath ɛ li̱th ɛn te mi. Mi kuël ɛ gɔaa ɛn dɔk kärɔadɛ. Ɛ gɔaa kä jiäk tha̱a̱ŋ kä community ni ti kɔ̱kiɛn kä jiäk nuääri ti kɔ̱kiɛn ɛ li̱wkɛ. Ni yɛn pi̱el liŋ in dee kulɛ pi̱el kɛ yɛ. Dee yɛn pi̱el di. Mi kuɛ gɔaa ɛn dɔk kärɔadɛ ɛn gua̱a̱ndan däär ɛn gua̱a̱ndan kärɔadɛ. Nyuɔ̱ŋ tin kui̱ mi jiäkɛ. Lëë tin kɛ ji̱ käny kɛ ŋa̱ni kɛ kui̱ mi. Li̱wkɛ yɛn kärɔɔdun ɛ ciɛk yɛn dɔk kärɔ̱ mi gɔw yɛn. Ɛŋu dee yɛn ɛ lɛl, dee yɛn ɛ lɛl kärɔɔdun? Cäŋ ɛ dan tɛ dho̱l mi ci ruac gua̱a̱mɛ kä ŋa̱t kä mi cɔal i̱ ka̱n ba ŋot gɔk. Cɛ ruac kä köpɛ ɣöö nɛnɛ cɛ dho̱l a köpɛ cɛ lar nɛnɛ kɔn ca lɔw ti̱ti̱t la köpɛ raar thɔŋ mi la west kɛnɛ ji̱ Laŋken ti̱ti̱. Ca kɛ däk ca ti̱i̱ kɛn waŋ ca na nä. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn ji̱ köpɛ gua̱a̱mɛ mi canɛ jɛ bi guic la ɣöö lɛl den ɛ pal kä ben den ɛ mal thany den ɛ lor kä kɛ mal. Cu na kac kä jɛ nɛ. Ca jiö mi ku lɔw ti̱ti̱ tin la lɔw ɛ ti. Kɛnɛ ji̱ a köpɛ ti te raar ti mi kukɛ lɛ li̱w kuɛ lɛ teŋ wukɛ mi banɛ jiɛ kɔn ji̱ köpɛ is. Köpɛ wec kiɛɛr mi banɛ kulɛ lɔ tek kɛ jɛ kä ci lɔw ni kɔ̱kiɛn cikɛ li̱w banɛ lɔ tek di mi banɛ mal ban thany kä lɔw li̱w. Ɛ jɛn ɣöö ciɛ muɔɔr kun ni kɔ̱kiɛn mi li̱w kɛ mä ji̱n bɛ biɛ piɛl ɣöö nɛmɛ bä kulɛ lɔ duɔth wi̱ni. Kɛ cäŋ kuɛ gɔaa bä rɛy dɔɔk wi̱ni mi tämɛ kunɛ kuɛ gɔaa ku yɛ kua yɛ päl kɛ nɛy ti canɛ dee mɛr wä ro̱ŋ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti. Ɛ banɛ ɣöö kä dɔk ɛ bɛ kɔn wä naŋ kɔn diaal thilɛ yɛ. Cä kɔn dee naŋ. Cä kɔn dee mi naŋ bä den a ɣöö thi̱n yäŋ ni ɛmɛ kuakä naŋ gaat kɔn mi kuɛ gɔaa ɛ gua̱a̱mɔ kärɔadɛ. Cä na dee wä naŋ dee kɔn diaal ro̱ŋ thi̱n. Cäŋ ni ɛmɛ dee cam thɛ gua̱a̱ dee jiäk thi̱n. Cäŋ ni ɣɔ̱k ti lat kɛn kɛ ɣɔ̱k kɔ bikɛ lɛl bi ni nyuur la dee kɛ cam dee kɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri kuec mɛ diaal mi ci wä wi̱ni. Ɛŋäni kä kɔn mi la na la bäkɛ nhial kä ɣöö bɛl kɛ yɛ. Ɛ la ɣöö cuɔra gakɛ. Ɣöö Riek Machar ɛ gat mi la gat kä kɔn cäŋ. Mi kua support ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti diaal ɛ tɔ̱ ti li̱w tin walɛ. Cuɔn ɛ lia̱a̱ gueyni nɛy tin kɔ̱kiɛn ti la support ti tɔ̱ tɛr ŋa̱t kä Riek Machar. Kä run ba i̱ gat Machar, i̱ gat Machar, i̱ gat Machar kä mi wä ko̱r ɛ wä ben bi na rɔ gak thi̱n run. Nɔmɔ derɛ gɔaa. Tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ɛlɔ̱ŋ kä community kä kɔn. Kuël ɛ ɣöö ciɛ kɛn kɔn in dee ben kɛ ŋäth nhial gua̱a̱mɛ ɣöö te nɛmɛnɛ kɛn ɛmɛ ciɛ kɛn lat kɛn ɣä. Lat kɛn ɣöö wanɛ kɔn ti nuɔ̱ɔ̱ri. Mi la ko̱r i̱ cup thok duëël ɛmɔ bɛ thil thɛy mi lar yɛnɛ. Cɛ gɔaa kä bia thil luäk mi luäk yɛn in nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa lɔ̱ŋ nɔmɔ jiäkä. Kön te mi yɛ thil raan mi bal wee tɛ kuäär mi ŋot thi̱n thilɛ. Ɛ kɛn caap ɛ kɛn in tɛɛr kɛ ko̱r kɛ jiɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛl in tämɛ. Ŋa̱c jɛ puc mëëdan ɛ puc cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mëë cɛ cop. Cia li̱w kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t yɛn dɔk la ɣöö cia li̱w ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wä ki̱t mëëdan ɛ nyieny na. Riɛk ɛ cia peth. Riɛk mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛcɛ. Kɛ wä wakɛ ciɛ man Riek Machar mëë cɛ cop thi̱n puc in kumɛ. Cɛ la̱t ɛ la̱t mëë cɛ la̱t kɛ wä kɛ ciɛ man Riek Machar tɔ̱rɔ̱. Cɛ la̱t ɛ lät ɛ cɛ la̱t kä yɛ. Mi jɛn ci kulɛ dual kɛ yɛ kɛ naath ɛlɔ̱ŋ inɔnɔ mɔ. Ɛn nɔmɔ mi ruac kɛ nɛy tin kɔn diaal kɔn kua̱r in diaal in kɔn kula ciöt mi te Gat Machar mi cɛ mi te raar i̱ Gat Machar, i̱ Gat Machar, i̱ Gat Nyago̱o̱ Nyaŋ i̱ kɛ ŋu. Ala ɣöö tämɛ mi bi lia̱a̱dɛ cop in walɛ ciɛ min lo̱kɛ ɣöö dee näk ɛ näk jiök. Jɛn li̱w kɛ naath in walɛ kɛnɛ ɣöö näk kɛ gaat. Mi kuɛɛrä lɛ ɣeer thi̱n yɛn community mi cɔal i̱ community dɔak kɛɛliw kɛn kua̱r tin kulɛ kua̱r. Guɛy jɛn this time cɛ bi ciek kɛ ta̱a̱ kä tëë kɔn. Riek Machar cäŋ thilɛ mi ŋäc ni wän. Ala ɣöö kɛ kui̱dun yɛn ciɛ mani. Ala ɣöö bɛ te mi tɔt mi bɛ ŋa̱c. Ca kulɛ lar inɛnɛ ci tɛ ciek mi ciɛ lar ɔ Kuoth iŋu cɛ ŋä moc juey ɔ kiɛ raan mi wut kiɛ ciek ka̱a̱c ŋa̱c ca wee Kuoth iŋu cɛ ŋä moc juey bä nɛy ti nhɔk kɛ ŋä bä kɛ mal ŋa̱c. Guɛy kɛ ruac in ti ri Riek Machar mi nhɔk Kuothɛ. Mi nhɔk Kuoth Nhialɛ kɛ ɣöö thilɛ duer mi cɛ la̱t. Cɛ yɛ go̱o̱r bi naar näk. Kuɔ̱kɛ ni jɛ riɛk ɛmɛ kɛ tëëdɛ wur mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mäni mɛ cɛ pɛn riɛk kä mɛn tämɛ. Mi nhɔk Kuoth Nhialɛ, nhɔk Kuoth Nhialɛ kɛnɛ Kuoth Nuäärä. Cɛ bi li̱w bi ben raar. Bɛ luny rɛydun pa̱ny yɛn dɔk ti ya dap ti dap Riek Machar. Bɛ luny rɛydun kɛ mal ɛ ba lony ɛ bi mi nyäŋ nyäŋ in cɔal i̱ nyäŋ nyäŋ. Ɛ bɛ wä lɔc wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir ɔ. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti ca la̱th luaak baŋ for no reason. Bi Kuoth Nhial in, Kuoth Nhial in, Kuoth cuŋädɛ min cɛ yɛ go̱o̱ri bi gaat South ɛ tɔ̱ bikɛ li̱w. Bɛ jakä bɛ luɔ̱ny raar. Ɛ bɛ kɛ ben jiäk ɛn documentary ni ti diaal ɛ ti ca rɔ̱diɛn la̱t jɔɔdɛ ti kä yɛ. Kɔn community dɔ. Mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ, Kuoth Nhial ɛ mɔ, mi nhɔk jɛ. Ɛ nhɔk jɛ pa̱ny, ɛ nhɔk jɛ. Riek Machar bɛ luny raar ni kɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ba lunyɛ, ba lunyɛ, ba lunyɛ, bi Kuoth Nhial, bi Kuoth Nhial bɛ wä rɛydɛ. Bɛ kɛ ben jiäk ti ri̱i̱t ti cia ca rɔ̱diɛn la̱t kä community dɔak ti. Kuec ca bi nhɔk kɛ ɣöö jälɛ i̱ tɛɛrɛ inath. Mi ci riɛkdɛ yiëmɛ ci riɛkdɛ ben ɛn tämɛ. Ɛ tämɛ ni ɛn ca bi kɛn la buɔ̱m tɔ, kɛn ca bi kɛn la buɔ̱m kä kumɛ tɔ. Mi kuulɛ kɛn ciɛ mani pa̱ny ɛn tin ca lia̱a̱dɛ ca yɛ ŋäc. Ɛ ba rɔ kulɛ bä ɣer ba rɔ mat nɛy tin kɔn in kualɛ la̱th luaak. Ɛn ɛmɔ guɛy jɛ Gat Machar bɛ tek mi tɔt mi bɛ ciɛny rɛy tekädɛ. Bɛ tek mi tɔt mi bɛ ciɛny rɛy tekädɛ mi nhɔk Kuoth ɛ cɛ bi li̱w. Cɛ bi li̱w bɛ li̱w nɛ bɛ mun kac kɛ kä thi̱ji̱n mɔ thilɛ. Ko̱r raan mi cäŋ ɣɔɔri jɛ, ɣɔɔri jɛ kɛ ko̱r mi tɛɛr kä run bɛ rɔ wä nyɔ jiɛn bɛ wä maar kɛ ram mi naan in, kɛ ram mi naan in pay jɛ ɣɔɔr thi̱n tämɛ la lɔcdu la kuɛ pon pon ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Bi lɔcdu bɛ pon pon kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ i̱ ba̱ny piny, cɛ i̱ kä ɣɔɔri jɛ mi naan kɛ jɛ ram mɔ kä bɛ i̱ nyɔ ba̱ny piny, bɛ ciaar inɛ kɛ piny bɛ wä maar kɛ ram mi bɛ i̱ nyɔ wäl jɔk. La lɔcdu a jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ram mɔni. But Kuoth in di̱t ni jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Ɛ bi Riek Machar luny rɛy ciɛ mani ti̱ti̱. Rɛy kua̱r ti̱ti̱, rɛy kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl ti̱ti̱ kiɛ payam ni da̱ŋ wäl bäkɛl ti̱ti̱. Kä dɔk tin ca lar i̱ ci nɛy go̱o̱r. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ mi bi dɔk dee gua̱a̱mɛ. Nɛy diaal tɛ̈r ko̱ri ciɛ dɔ̱r kä kɛ. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ca bi nyɔn näk kɛ näk ga̱a̱c tuudedan. Ciɛ duer. Ɛ diet. Ratdiɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɔn ɛ nɛy diaal ɛ ku pay tin tämɛ kɛ kui̱ kä ɣöö Riek Machar ca dee näk ɛ näk jiök. Tɛkɛ ti lo̱kɛ kä Gat Machar. But ca kɛ päl kɛ ɣöö mi ca la̱th luaak kɛ yak. Ni ɛn jiöödu puɔ̱ny jiöödu. Jiöödu mi a yɔ̱t jiäk raan la gaki. Jiöödu mi ci la̱p, mi ci la̱p kɛ cak yandu. Kä ci raan a wä yɔ̱t kɛ yɔ̱t mi jiäk la näk ɛna. La ɣɔr jiök leny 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 kɛ ɣöö jiöödu. Mi la̱thkɛ jɛ luaŋ walɛ kɛ rɔŋ. Kɛnɛ gaat tin kɔn i̱ yieen kɛ baŋ baŋ baŋ. Muɔckɛ na kathara lɔrä. Yan kɛ kɛ baŋ kɛnɛ gaat wun wial i̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ ti nyin tiɛni ti kɔn. Ni lät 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 ŋa̱t kä dee mi naan. Generator. Yieen kɛ jɛ baŋ gat mi duŋ tiit ɛ leŋ wi̱cɛ dui̱rä. Ɛ lät ni jɛn thim mi thilɛ politik mi te jɛ rɛy kum kɛ ɣöö lät ɛ duŋ Riek Machar ɛ jɛn la riɛk. Nɔmɔ Riek Machar guɛy jɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ dhil te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ bɛ bä raar ɛ bɛ luny rɛydun yɛn dɔ̱ŋ. Kɛ thiɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n gölä kɛ ca dap in cäŋ ɛmɔ ca bi lar tɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Mi kuɛth yɛn ɛ li̱th in walɛ kuɛth jɛ li̱th ɛ kua̱r kɛ da̱ŋ wäl bä kɛl ɛ ti. Ɛ kuɛth kɛn ɛ li̱th in walɛ kä tɛɛr ɛ li̱th. But ciɛ mi gɔaa mi dee na kuëth kɛ jɛ kä media. Ɛ cäŋ ni ram mi rot kä kuëth ɛ dɔk kä tekɛ nɛn ɛ dee kɛ te cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö na rɛy li̱th. Nyamɔ ka bok kɛ ni̱n temɛ bok kɛ mi naan kɛ ŋa̱t kä kɛ ŋu. Ka rɛy li̱th dee in di̱t ya gɛr kä Wulaŋ jathin riöp na thi̱n thɔŋ mi. Kä lar kɛ ruac mi ciek kɛ nɛmɛ bä na raar i̱ ci nɛy te thi̱n kɔn dɔk. But ciɛ maar. Nyaŋ gan loth. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ciɛ ruac mi gɔaa. Cuɔn rɔ̱dan jakä banɛ kuɛɛrɛ in wäri. Banɛ la nɛy ti kuɛɛc kui̱ ku ba guic kui̱ kɛ lɔ̱ŋ rɛy nuäärä cɛ gɔaa. Lia̱a̱ lia̱a̱ nuäärä kɛ li̱w lo̱w ni mi cɔal i̱ nuäär. Ɛ cäŋ mi ku kɛn lat dɔ̱ŋ tämɛ ja̱ŋ mi cuthɛ rɛydiɛn tämɛ. Ɛ nyɔk rɔɔdɛ cuth thi̱n tämɛ. Thilɛ mi gɔaa mi därɛ la̱t. Cäŋ mɔ kɛn te yɛn kɛ mal kɛ jɛ mɔ. Ɛ la ɣöö mi cuthɛ rɛydun tämɛ kuɛ jiɛɛn ɛ kuɛ te mi tɔt. Derɛ nyɔk kɛ gɛr thi̱n dee cɛ gɛr kui̱ mɛ. Derɛ nyɔk kɛ gɛr yɛn tämɛ. Dee lia̱a̱dɛ buay pak. Thilɛ ram mi lo̱w, thilɛ ram mi lar ɛn ram mɛ i̱ randä. Mɛ näk kɛ mɔn tämɛ lɔw kɛnɛ ŋa̱t kɛn cap tekɛ thi̱n, tekɛ nyuur ciëënikiɛn, thimɛ ya lɛl kɛn. Lo̱w ni ni ɣöö mi cual i̱ ɣöö i̱ nuäär mi bi jɔɔc inɛ thilɛ. Ɛ ɣän kä yɛ mi ca kɛk ɣöö tɛk mi lät rɔɔdɛ mi ca nɛn kä dɔk. Cuɔn na kuethni. Ɛ tämɛ tɛni kɛ tha̱a̱ŋ na ti math dhɔr ti dɔ̱ŋ cikɛ kɛɛr, they don't care. Ti ci kɛɛr, ti ci kɛɛr, ti te ni ɛn kään dɔk pa̱ny. Cikɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱ nan lɛ la gäi wi̱cdɛ la car jɛ. Ala ɣöö kɛ human, human diɛn, human ti. Ɛ? Ci ran kui̱ a piɛli, thilɛ lɔc ran piɛli ŋä kä ɣöö min nuääri ti li̱w. Thilɛ lɔc ran piɛli. Ala ɣöö lät ni nyin kɛ ala ɣöö thilɛ cɛ ku ca kɛɛr thi̱n nɔmɔ. Ro̱ŋ kä ram ɔ, kä riɛk ro̱ŋ kä ram ɔ, te ram ɔ riɛk di mi ro̱ŋ kä jɛ. Ɛ ɣän kä kɔn cuɔn community dan canɛ jɛ bi jakä bɛ pual. Ba kɔn guic ila nɛy ti tekɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa. Mi lat kɛ jɛ kueth na puc kä li̱w na. Dee guic ni wä Riek Machar ɛ gat mi la gat dan kɔn nɛy ti cual i̱ dɔkti. Mi li̱w na walɛ kɛ ɣöö ci bi ba dhil luny kä ala wä dap kɛ jɛ cäŋ. Ɛ gat nuäärä. Ɛ kuäär. Ŋäc yɛn ɛ kuäärun mi ca mi ya käp ya käp la thuk kɛ kɛn dee in dan te kɔrɛ kɛ li̱w. Bɛ thuɔ̱ɔ̱p ba bi jɛ mi ca lar ya kuäär käp ca ji̱ kɛ diaal ya kɛ tim. Ca rath ni kɛ diaal nɛy diaal te kɛɛl kɛ jɛ. Ca kɛ tim nɛy diaal te ba puɔ̱nydɛ bä jɛ. So ɛ ɣäni ɣɔw ca wäär yɛ pɛn kä thaa kɛl. Ɛ ɣäni kä kɔn mama mual diaal ma lec. Cäŋ cɛ tekɛ riet ti ci jek. Bi lɔcdu bi ɛ pal piny. Ɛ ji̱n man gan diaal la cɔɔl rɔ ciöt inan la cɔɔl rɔɔdu. Ɛ ciöt mi gɔaa. Ɛ ji̱n man gan. So ɛ ɣäni mi tɛkɛ riet ti ci receive kä community kä nyiri dɔak ma lec. Dee lɔcdu leeth kɛ ɣöö mi lat kɛ ruac mɛni ɣän mɛ luny kɛ ŋäraar ni köl mɔ. Ɛ jɛ ruac ca lat ɛ kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl ti. Kua̱r payam ni da̱ŋ wäl bäkɛl ti tin min ca lat ɛ jɛ luny kɛ ŋäraar. Kɛ ɣöö la liɛŋä ni ta̱a̱ nan ruac kɛ naath kä ŋa̱t ka̱n thar ŋa̱c ɣöö liɛŋä min kual mɛ ku kuëth kɛ naath ɣöö liɛŋä ci tuɔɔk. Kua̱c ɛ pay ben ji̱ tämɛ. Cä kɛ liɛŋ ni kɛn diaal ruac nan in ci ruac kä kɛ ya liɛŋ ni kɛn diaal. Thilɛ ram mi ci duɔth. Kä bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö cäŋ duɔth ɛn dɔk cäŋ kua pal ɛn gua̱a̱m ɔ ŋot ɛ thil mi ba luäŋ ɛ kɛn. Rɛy nuäärä nɛmɛ kɛɛliw. Kä ni ɣöö Riek Machar ɛ gat mi ca dap bä cia dee kuɛth li̱th. Nɔmɔ dee yɛ kuɛth kɛ jɛ nuäärä ti kɔ̱ŋ. Ciek mi la na bä nhial ɣän te mi la na bä nhial kɛ ɣöö gat mi la gat dhuaarun kä bi na wä gat yirun bi dɔk wä käny raar kɛ wɛy mi dɔ̱diɛn. Ma cä gɔaa jiäkɛ. Nuääri cikɛ thuɔ̱k, cikɛ thuɔ̱k completely. Thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ nuäär mi te thi̱n. Ci na li̱w. Ɛn ti kɔn in gua̱l ca nyuɔ̱th kɛ ni gɔykiɛn ɛn ti kɔn. Ci na li̱w, ci na thuɔ̱k. But jɛn wä riɛk mi cɛ ben kä yɛ thilɛ mi la lɛl yɛnɛ. Thilɛ mi la lɛl yɛnɛ. Kä guɛy jɛ Riek Machar bɛ rɔ moc lɔc. Mi wɛkɛ bɛ jiäk ɛn ti diaal ti ca rɔ la̱t jɔɔdɛ ti mi tɛɛ luaak. Lia̱a̱ li̱w kɛ jɛ luaak lia̱a̱ mi bɛy bɛy. Ŋuan lia̱a̱ in ca ji̱ nä. Mi ca ji̱ bär kɛ mac ciɛ nɛy ri li̱w kuaŋ köör ɣän te mi gɔaa ni jɛn. Ba näk mentally. Bɛ wu li̱w kɛ ca̱r kä ɣöö gaat nuäärä li̱w ni. Gaat nuäärä ka li̱w raari. Ɛnɔ kä jaarɛ rɛy thɔ̱ŋ mi. Bɛ li̱w kɛ ca̱r. Ŋuan ram mi a nä rɛy köör. Ɛ mi dee pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ thi̱c in cɛ gɔaa thi̱c in jiäkɛ. Jɛn jiɛth kɛ lɔc nath ɛ ko̱ dieet mi la dieet nuäärä. Ca dee näk kɛ jiäk kɛ dhɔal. Mi dee kulɛ wä ben i̱ cie man raar ɛn walɛ ti ya dap. Jiäkɛ cɛ rɔ lot. Ba guiy ɛ puɔth but ciɛ puɔth. So ɛ ɣäni ɣɔdan ca wäär jɛn nan in bek kɛ ŋä nhial. Jiök ni community in ɣöö nɛnɛ mi tɛkɛ mi ci ben nhial kä nuääri ti kɔ̱kiɛn. Cuɔn a ka̱a̱cnɛ kä nuääri ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ kui̱th. Riek Machar ɛ gat mi la gatdan kɔn dɔk. Ɛ ciɛk mi dap kɛ thi̱n. Kä jɛn kääp nɛy diaal ɛ ti̱n mɔ. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ yɛ ben ɛ puc tɛkɛ ti ci bal ɛlɔ̱ŋ kä yɛ. Cäŋ ɛ pan ɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk mëë cikɛ cop bi dhɔr ciɛ man ni Riek Machar nɛmɛ. Cäŋ ɛ man palɛ a ka̱n ɛ päl. Dee man palɛ a ku cuuth ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛ ɣöö mi yɛ rɔ kac rɛy päthä cɛ lɛ wä cuuth gua̱a̱th yɛ rɔ wä kɔat thi̱n ɛn jɛn. Ɛ mi jɛn kulɛ dual kɛ kulɛ ruac kɛ kɛ ɛn kua̱r ti ɛ thöp kɛ riɛk kɛ jɛ mɔ. Rɛy luaak ɛ jɛn riɛk ɛ di̱i̱t ɛ dan ɛ ci tuɔɔk. Ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c. Kɛn i̱ ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bikɛ lia̱a̱ nyɔk ciɛ kɛ lia̱a̱ ɛ dan. Ciɛ ɣöö ciɛ dee li̱w derɛ li̱w. Kä mi li̱w nɛy diaal. Bat ɛ kuäär kä ram mi di̱i̱t. Kuäärun cɛ rɔ a pär ɛ lia̱a̱ baŋ ɛ yut inɛ. Yɛ mɔ jiök kɛ wa yam ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r wäk kɛ li̱w cikɛ luny jɔw. But jɛn ɛ kuäär. Kuäär jiäk lia̱a̱dɛ. Jiäk lia̱a̱dɛ kɛ ɛ power kä yɛ. Kä kɛ yɛn power kä jɛ bä tuut. Mi nak kɛ jɛ jiäk kɛ näk ɛmɔ ci dee wä ben ni kua̱r dɔak diaal da̱ŋ wäl bäkɛl dee wä ben ni kɛ nhial ɛ ci nɛy te thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛ la̱t kɛ mɛ ci dee te cia te thi̱n di. Cia dee go̱r wä ba lony bɛ bä raar. Ɣöö te mi ya ku nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw min lät rɔɔdɛ kɛ kui̱ kä ɣöö nɔ. Ɣän i̱ ciɛ mi gɔaa. So ɛ la ɣöö ɛn jɛɛn ɛmɔ ɣän i̱ kɔn nuääri ti kɔ̱kiɛn min te ni ji̱n thi̱n pal ni lɔcdan piny. A thil mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn lɛ rɔ nyɔk ɛ ben nhial kɛ jɛ ɛ dɔk ku wä kɛ wɛy nan in guic kɛnɛ. Kuɛ lia̱a̱dun bä kuɛ rut lɛ yɛn. Kɛ duɔl a jiäk ni ɣöö min ken yɛ mi ken yɛ ŋa̱c yɛ ɣöö min lɛ rɔɔdɛ i̱ ɣöö di. Mi ci thar kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ciɛ ŋa̱c mɛ ram mi ciɛ ŋa̱c ram ɔ thil mi go̱o̱r ɔ kä ŋa̱ cɛ go̱o̱r bɛ ŋä luäk rɛy rɛy kä dee la yua päl jɛ bä. Bi wi̱du bi ri̱t thi̱n bi cuth bi guiy ni wɛydu mi naan in bi wek kɛ ji̱ kɛ tek in bi tek kɛ ji̱. Yɛn nuääri tin kɔ̱kiɛn tin tɛ̈r ɛ ko̱r kä na̱k kɛ gaatkiɛn ɛn walɛ. Mi ci dɔk rɔ rial kä ɣöö cikɛ gɔw kɛ kum ɛ thɔ̱ŋ mi ɛ kä ku gɔw rɛy dhɔaariɛn wi̱ni mi. Dɔ̱ŋ bi nyäŋ nyäŋ ɛn dɔ̱ŋ bi Kuoth nuäärä bɛ yɛ lɛ cuɔth kɛ dup tin cuɔth ni yɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ dee lɛ tëë mi dee tuɔɔk bi dee kä luɔc jɔw bä. Ci kɔn ɛ ŋäc. Dɔ̱ŋ derɛ lɛ cuɔ̱ŋ bä lia̱a̱. But ciɛ ruac mi gɔaa. Jiäkɛ lɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi ci ben ba loc direct ba la̱r gua̱ndɛ ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa kä mi lɛl nɛy tin kɔn in guɛy kɛ te riɛk. Riɛk li̱eth ciɛ riɛk mi tɔt. Riɛk mi di̱i̱t mi näk raan mi ci luny jɔw ciɛ riɛk mi duŋ tit. La ɣöö di̱tdɛ. Ɛnɔ di̱tdɛ lɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ci raan li̱w dee yäŋ rɛ gua̱n tɛɛr mi tekɛ ji̱ kɛ tɛr mi gak yɛn yɛn ɛ jɛ kä tɛɛr raan ɛ mi ci li̱w. Ɛ la wä cia ku continue ni tɛr nan te yɛ kam mi dun gak dun nan la wi̱i̱ kɛ biɛ wä guil kɛ wä ci raan ɛn ɔmɔ cɛ bi luny jɔw ci raan di li̱w. Bi wä la wä bi wä kä jɛ bä cäŋ tɛɛ mi lo̱o̱k kä ji̱ cɛ bi wä jiöni ji̱ min can gak iŋu cië bin guil kɛ riɛk dämɔ. No. La ŋot ɛ kuec ku nyuur bä mäni jɛn bä mi lo̱o̱k ɛ la jɛn. Ɛ la wä bɛ yop päl bä kɛ mi cië guil rɛy rɛy kädɛ nɔmɔ. Ɛnɔ bi lɔcdɛ bä bɛ tɛth kɛ wä cië guil. Lakin mi kueth kɛ na kä li̱w na cɛ gɔaa jiäkä. Cɛ rɔ lut. Rɛw di mi dɔ̱diɛn canɛ thok pieth kɔn mathɔri. Raan mi cɛ te mi cɛ lat bä ba go̱r ba lɛ gueny gua̱a̱th ba pal gua̱a̱th tɔt mɔ. Ɛnɔ ba pal gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɔni. Mi lot ni ɣöö ci lɔcdɛ leeth kiɛ lot ni ɣöö tɛɛ mi lot thi̱n ba lɛ pal jɛ bä. Ɛnɔ ɣän ka̱n ŋa̱c ɣöö niŋ kueth kɛ na ɣöö dɔ̱ŋ dära ruac a lat ɛ nɛy ti ni mɔ. Ma nɛy ti ci ma ciɛ ruac mi gɔaa. Jiäkɛ kä li̱w na kä gak kɛ ɣöö nɔ. Ya ciɛ ruac mi gɔaa. Kuɛ liɛ ɣöö ba ŋa̱cni ɣöö dɔk ci ka nɛy ti cikɛ thil ŋa̱t ɛ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kärɔ̱ ɛ kɛn kɔn ba ŋa̱c ɣöö kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ nuäri ti kɔ̱ŋ. But duŋ pek ni caap ti la caap dɔak cikɛ pa̱k cikɛ bi ben ɣöö kua̱rkiɛn ti thil gua̱a̱p bi wä thi̱n. Canɛ yɛ kuth ŋa̱c. But jɛn ɣöö cuɔr run lɛ both dhɛr yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Yɛn nuäri ti kɔ̱kiɛn. Ɣöö bi lɛ wä kuëth na kä media cɛ gɔaa. Kuɛ wä ruɔ̱t lia̱a̱ kɛ wɛy rut yɛn ni jɛ. Mäni ci nyäŋ nyäŋ lɛ ben bɛ yɛ lɛ luäk kɛ wɛy in bɛ lɛ luäk yɛ. So jɛn nan dɔ̱ŋ min bek ŋän ɛmɔ. Mi cä ruac ruac kɛ kua̱r ti mi cä liŋ ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ku jiääk Riek Machar ram kɛl mi la ciaŋ kɛ jɛ la cä rɛ mi kieth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ gat mi a dap cäŋ. Cä rɛ ma ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Mi ci riɛkdɛ ben ɛ walɛ ci riɛkdɛ ben ɛ tɛk kä jiɛl. Kä dee ciɛ mani ti ri̱i̱t da̱ŋ wäl bäkɛl ti kua̱r in kuëlɛ tin dɔ̱ŋ derɛ kumɛ la̱t kɛ kɛ kä kualɛ ɣöör lia̱a̱ rɛy luaak in walɛ. But cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Mi jiääk ɛ very sad. Ɛ gua̱a̱ bɛ kɛ liŋ thi̱n ti diaal ti bɛ kɛ ben jek thi̱n ruɔ̱n in bi Kuoth ɛ ka̱m raar. Bɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ mari ci gul te nhöödä nhɔakä ɣä kɛ ɣöö ta̱a̱ thi̱n. So ɣäni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bi Kuoth malä yɛn nɛy diaal ci ben, bi Kuoth malä bɛ yɛ poth. Ca wä ya thaak kɛl in te 21 bä wä tɔ̱ɔ̱c. So ɛ jɛn nan in bɛ kɛ ŋän ɛmɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ lat ni wä run, but ka̱n ɛ nɛn. Ɛn ɔ kä ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋuk kueth kɛ na kä media ɔ. So cɛ jiäkni ɛ mama mual diaal kɛ nya thiɛp kɛ ŋa la ɔ te na kueth ɛmɛ di̱t in cäŋ ni jɛn. Ɛn ɣöö gul a ruac nɛɛni ti̱ti̱ nɛn ca ci rɔɔdɛ la̱t ka̱n ɛ ŋa̱c. Ɛn jɛn, but ciɛ ruac mi gɔaa ruac ya la̱t. Ma Riek Machar ya ɣöör lia̱a̱ already. Palä ɣöör lia̱a̱ Nuäri ti kɔ̱kiɛn ca ɣöör lia̱a̱ kɛ ɣöö gatdiɛn. Yeah. Thuɔ̱k ba lat. Ɛn. So ɣäni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ la ɣöö ci lɔ ɛ tɛth kɛ ɣöö cä yɛn diaal nɛn.